Evet arkadaşlar, ben Enes ve yanımda Baran var. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tomcat videosu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, ben Tomcat'te hile yaptım. Bunun için tabletinize root gerekiyor. Root atacaksınız. Ben gördüğünüz gibi şundan attım, şu Çince şeylerden attım. Sonra bir program daha yükleyeceksiniz. İnternette çok kolay bulabilirsiniz. Game Hacker şu gördüğünüz Game Hacker diye bir şey. Şunu yükleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bunları yaptıktan sonra hilemiz çok basit. Evet, Tom'umuzu açıyoruz. Ben bugün size hem hile yapmayı hem de çarımı tanıtacağım. Evet, açılsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Game Hacker'ı açacaksınız. Buraya kaç paranız varsa yazacaksınız. Ben yazmayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kaç gibi lira istediğinizi yazacaksınız. Game Hacker'ı açacaksınız. Buraya kaç paranız var? Bir sus be. Tamam. Evet, şimdi çarımı tanıtayım size arkadaşlar. Çarımı tanıtın. Evet, şunu bir kapatalım. Gördüğünüz gibi param binlerce para. Gördüğünüz gibi her yeri kraliyet yaptım, oturma odasına. Mutfağımı böyle yaptım. Şu uzay, bunlar kraliyet. Galaktik dondurucu, zaten her şey sonsuz. Tuvaletimi de şöyle yaptım. Yarı galaktik, yarı kraliyet. Tamam. Bir de şurayı da şöyle galaktik ve kraliyet karışımı yaptım. Evet, gördüğünüz gibi XP güçlendiricim 50 çarpı oldu. Baya çok. Bir yemek yediriyorum hemen. Seviye atlıyor. Şimdi yedireyim. Şöyle şu iksiri içecek. Şöyle yesin. Gördüğünüz gibi ne kadar XP geliyor. Bayağı bir XP geliyor. Şöyle birazcık daha. Evet, yediriyoruz. Ve 35 seviye oldu arkadaşlar. Böyle de seviye atlatabilirsiniz. Çok kolay. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hile yapabilirsiniz, altta yorum atın. Beğendiyseniz abone olun. İyi günler dilerim. Bir dahaki videomda görüşürüz. Yani herkese iyi